Kitara TV, kwegesa, kumanyisa. Ya omurozi wa Kitara TV kwenda kuramukya omugeri embaganiza kandi n'okutangira omuteekaniza eno orubazo. Amabara ninyo Julius Kyomuhendo, kandi omuteekaniza eno orubazo mba ninkuleetera omuntu aine ekyali mu bwomeezi bwaitu bwa buli kiro, noosobora kuba n'omwegeraho ebintu eby'embaganiza. Kiro kinu omunteekaniza yange orubazo mbungisize ow'ekitiinisa Kugonza Akiiki, kandi enteekaniza enu nyowe ndi mu Uganda, we ali mu nsi z'aheeru mu Amerika. Kugonza Akiiki niwe ali vice president, akugera omwebembezi wa Kitara, Bunyoro Kitara International. Bunyoro Kitara International bakuteekaniza the first of its kind Bunyoro Kitara Convention. I think ekaba eriho okubaho na mwaka enyuma bwa obwaire na biki bya corona, ensinga eri yabaire eizirwe mwaka nyamuli yaine tibwa mukoro ogwo tigwabaho, bagwongezayo maiso nti nibate guli omwaka gumu okwezi kujja kuba kw'omusanju. And nebikusinga aho nyagamba leka ndowooza ono Akiki Kugonza tube ntunyumyanyumyamu ha mukoro ogwo. Akiki, ntangirira nteekaniza. Ego waitu Amoti Julius Kyomuhendo Amoti, webale kundeta ateekaniza enu orubazo na Kitara TV. Semereirwe muno kandi n'abarozi baitu aba Kitara TV nainywe, semereirwe kuba nimurora Kitara TV. I understand okwo omwanya bukeire bukya, muraire oraire otoko? Ah, ndaire kurungi. Kunu ziri saa 2 eza nyamusana, so niko twazinduka. Yeah. Omurozi wa Kitara TV akwenda kutemba omugenyi wange Akiki Kugonza nuwo hawo ngongise ekiro kinu. Kiki Kugonza musaija muzazi, enzaro abasaigi, ise wange omugenzi Kasaija Everest, nyina wange Katusabe Mary Linda Moti, nzaro Kagadi, Buyaga. Nkasomera masomero bamangi baitunja egenda ebya university, nkakora Bachelors of Statistics. Statistics nibyo ebyobubazi, ebyokubara, kandi obu namazire kusoma Bachelor of Statistics, then naija kunu US. US mazire emyaka 8, kandi ndiyo ninkora kandi ninsoma masters yange mu computer science. So hano indi Myaka 8 otali mu Bunyoro? Eh? Myaka 8 ojja n'ogenda n'ogarukayo oti oti? Eh, inje nimbunga buli rundi ya myaka 2, nja nimbunga, nindora investments zinkozere, ningaruka. Ya baitu ekumalira nja garuka omuka, then ntaye omu bwebembezi bw'omuka because tulina kwimukya ihanga lyaitu, because bano aba USA na n'ensi ezindi bo already bakakora ebyabo, baimukya ihanga lyabo. So tulina kwija hano just kutunga amagezi, then tugaruka omuka, naye twomboke ihanga lyaitu. So ati akaire kano kukola kiki? Kugonza akora mulimo kiki ekikumubezaho mu nsi yaheru? Ninkora nka bakalimagezi ba computer, IT consultant. So I'm an IT consultant in information technology. I also ninkora nanka abakwenda websites. I do it, but because it doesn't pay as my job, so I don't do it that often, but it's na website nazo nzikora. So yeah, so nibyo nkora, I'm an IT consultant. Abukugu bwangu bwenyini n'okweddala ekindi, nsonga ki muyiga mu nsi etu Uganda, particularly hano Bunyoro, enkozesa ya internet, ebintu ebintu ebyo byosomere bikyali hansi muno. Don't you think tukwenda abasajja akanye mugaruke hano muka mutumbule ebintu ebyo? Ego, ya biro bino ebya internet, nosa kubikora hali holi. So ningira twina kukora na n'obukama okurora tubitumbura. So omuntu tulina kulinda nti ogaruka omuka, nibwo okoreki otandika kukora. So already nkateekaho nanka scholarship eza nanka eza IT, hariho programs ziri online, abantu nibasobora kugenda. Website yange is kugonza.com. Hariho scholarship abakwenda kukora nka, because scholarship ezingaba ziri Code Academy. So Code Academy ina emisomo mirungi aba abagonza kusoma ebya computer, data science. The website nungi muno and nosobola kwega buli kimu ekyogonza. So biro bino ebya computer, tulina kuba necessary on ground, ebintu ebikira nosobola kubikora online. Baitu kiba kirungi okuba omuka, then maybe okusetting up nka institute ya computer. Tinkumanya oba twinayo institute yona mu Bunyoro. So eki kijja kuba kirungi kuteekaho nka institute, niyegesa nk'abaana mu diploma, certificates. So eki tinkumanya oba teriyo, oba teriyo, then ninja kukora n'obukama turole nti nitugiteekayo, yeah, okutumbura ebinyegesa bya information technology. Awo tugambire, emyaka 8 otali hano, finally jja n'ogenda. Omurozi wa Kitara TV nkakwendezeke nga obwomezi buli buta ngeri otali omuka saha zino? Obwomezi tebuli bubi, baitu okwihaho nti ensi za kuno batazimanyire, sometimes itwe abaizire nka tuli bakuru, so you find yourself nti eminywani eyokukora teri nk'egi eyokozere okaba nokora rundi okaba nga mu university. So social life eba teri nungi muno, baitu ebindi nokora sente zawe nobyahura. Baitu social life niyo ekusaraho yonka. Yeah. Bagamba Banyayuganda, particularly Abanyoro, baba baliko mu nsi zaheeru okwo befoora kibatali ayo n'Abanyoro baitiranamu okwo. Ego, hano nyowe nyikara Virginia, USA. Abanyoro abakira bari Maryland. Actually, nkaba nyikara Seattle. Then arugayo, then naija mu Maryland, nuho nasanga ekitebe kya Bunyoro Kitara USA. Naija nabegaitaho, then from there on mbe ninkora ki, nimbakonyera byananka organization, IT na buli kimu, organizing picnics, organizing okuteka website. Organization ekaba tina website, nateka website bunyorokitara usa.com. So yeah, so hati ningera Abanyoro batandikire kukoraki, bandikire okweteraniza, koze ebiro bya nyuma bakaba baculiire muno, baitu hati tuliyo nitukoraki, nitulengaho kubeteraniza, bajye hamu, tukora hamu. Ensonga lwaki nkuhabuza ekikaguzo ekyo, recently abamu muntu nyabazaga nawe nagamba Abanyoro hati, for example, bagenda bokuba noruga Hoima genda Kampala, Abanyoro bakacrossinga bakagenda bakahingura kafo, baba batakyali Banyoro. Nuko nabyo mbayigamba n'Abanyoro muhikoko mufoka bandi. Ah, nangwa. So Ya bulija kuno. Ekikaguzo kyange ekindi, otugambiremu ari mu Bunyoro Kitara International and amazire planning abarozi ba Kitara TV nti niwo era omwebembezi wa Bunyoro Kitara International. Omurozi wa Kitara TV akwenda Bunyoro Kitara International nikyo kiki? Bunyoro Kitara International nikyo kitebe ekikuteraniza Abanyoro boona n'abagenzi baitu abagondeza Bunyoro abali mu mahanga nka USA or North America, South America, Europe, Asia, Middle East, kwija hamu kurora nti twemanye n'abali Uganda abasobora kwija, twemanye, tukore hamu, twimukye ihanga lyaitu Bunyoro, kandi naitu twimukye. So niyo ge embaganiza eroho, oru netekaniza ya Bunyoro Kitara International okuleta Abanyoro n'abagenzi baitu hamu, kandi ekindi okurora nti ebintaha baitu nk'Abanyoro n'abagenzi baitu nabyo bigenda maiso, bikanye. Omulimo guno kandi gwisana guli mukulu muno Ego. Kuteeraniza Abanyoro boona mu nsi yoona. Omulimo guno kandi gwisana guli mukooto. How are you managing omulimo guno? Ego, omulimu mukooto, baitu baga Abanyoro tugamba agateraine nigo gata igufa. So bino ebintu tikubikora nti nimbikora nyenka. Aloho abembebezi abandi abaliyo nibatwegaitaho nokurora nka nti Abanyoro boona tubaleta. So twina nka ba coordinators mu UK, mu Asia, Middle East, nano mu America. So itwena nitukora hamu. So just nti nyewe omulimo gwange, omulimo gwange nokukora nti Abanyoro boona, so omulimo gwange just basically is coordinating, kukora ebya IT nabiki nabiki, baitu yeah. So these days twina tukora hati tuli ya Zoom, oli Bunyoro, nyowe ndi hano mu USA, so akubaza then. So these days technology eroho, so Tibigumangaine nka biro biri ebyanyuma. So yeah. So bigendererwa ki byabaleetereze kurora nti mwatandika ekitebe kino ekya Bunyoro Kitara International? First of all, hano mu USA tulina Bunyoro Kitara USA, so ekitebe kyabanyoro abali mu USA na Canada, Mexico, kandi UK nayo Bunyoro Kitara UK nayo ine ekyayo. Aba Middle East nkumanya bo bayina because either tebalina mirimu, either tebakanyire nkabali mu US na UK. Baitu tukarora nti akaba taro enkoragana eyaba US, eyaba UK, kandi anomanya nti abantu bayina different kind of munyoro bayina. When people are in different places, they have different opportunities and ideas. So itwe no kureta amaani hamu, agateeraine nigo gata igufa. So na so no Bunyoro Kitara International yarugire nti abantu aba USA, UK, nibenda their local communities as Banyoro in the USA kusigara hamu, baitu how do you connect Abanyoro in the US and the UK na hero ahandi okwija hamu? So no idea ya Bunyoro International yarugire. Akiki nkwenda kutwaraho mu kuhumura abarozi ba Kitara TV ntekaniza bali orubazo, kandi omugenyi wange kiro kinu nuwe Akiki Kugonza. Akiki Kugonza nuwe wa vice president wa Bunyoro Kitara International. Amazire yakuba nasobora Bunyoro Kitara International kiri ekitebe kikuteraniza abanyoro abembaganiza omu nsi yonna. Akiki, ngwa kutwara mu kuhumura. Obuzina bw'abanyoro obuhuliriza, ekizina kyekisinga kunyumira bwoba oli okono kyekamu nayo nowura banyoro bakuze? Yeah, obuzina bw'abanyoro obungoza buli bwingi muno, baitu obungoza muno haliho akazina ka Jesse Atugonza, Mundeke. Sinkumanya oba okamanyire. Yeah, Jesse Atugonza, Mundeke. Kale. Yabarozi ba Kitara TV, ekizina kuruga mu Jesse Atugonza kera tutwale mu kuwummula. Tujja kuba tugarukamu enteekaniza eno olubazo, kandi omugenyi wange akyali akitugonza. Tujja kuba tugarukamu tubaza muno entirely hali convention eno. Mutaluganze kabisa. Baby, otandeka bali bandeke. Hello, Records, record muchinjaji. Bangamba nkuleke ngoja kundumya mbagamba mundeke. Babirabya mu nfumu ngwe kiraita nyakamwa mundeke, mundeke. Kuruta n'obunkutunuulira tinkumanyiza maiso. Okampake n'obumbyama ninkurota. Olw'omuti wakanyefunza tinyine mani ngundarwana. Empinga kandoya bikunduma baitu bikunyuma yongera ntute. Oh, no, no, no. Tinkeine mani tinkeine rutege olinka onzaule otandeka kubangamba nkuleke ngoja kundumya mbagamba mundeke. Babirabya mu nfumu ngwe kiraita nyakamwa mundeke, mundeke. Bangamba nkuleke ngoja kundumya mbagamba mundeke. Babirabya mu nfumu ngwe kiraita nyakamwa mundeke, mundeke. Olikasana mu nsi yange onkolera nkomwezi obenyinazi kibona omukenge oyakira nyowe nyeka ojo kundumya bine byokuŋŋamba wakumbia toyendeka togira love oija kunca omutima ncwire mu kulengaho birinema ndigamba nkalengaho akafa kalire empeta amukono. Yamamurozi wa TV, nkutangira mukazi nako kandi okyali anteekaniza orubazo. Nkujjukiza kwongera kuba no subscribinga channel yaitu, Kitara TV YouTube, osubscribing obe nokuhondera mu ngeri y'embaganiza, Facebook olikinge channel page yaitu, otuhondere nka Kitara TV. Tutira okuba ntukwegesa n'okumanyisa hoona nambere okali itwe Kitara TV. Yes, leeta business yawe orange naitwe, ebyobusuubuzi byawe leka obirango bikere abantu babimanye. No doubt nti Kitara TV is the biggest platform eri online hano mu Bunyoro, so ina kuranga naitwe mu buli ngeri yona. Okusobola kuterera akasimu, amasimu gaitu gakurubata, ifongero okagarora, okusobola kusindikira email, okusobola mu ngeri yona kutusindikira aka message a WhatsApp, osobole okuba noranga na Kitara TV. Akiki Bunyoro Kitara International mutekanize convention, soko tugambire ku convention enu. Tinkuhuliire kurungi, nengera either internet yawe teri nungi, tinkuhuliire. Bunyoro Kitara International mutekanize convention, and I think niyo the first of its kind. Omunyoro akorora entekanize n'orubaza kwendese kenga convention enu eri all about what? So convention zi convention nikimanyisa okwinura rundi kweteraniza, kandi convention ni mu USA rundi mu Europe ya enkoto muno. Abantu abandi, organizations ezindi nka universities, abantu abali mu cultural groups baba nazo. Kunu like twina convention eretsa abana boona, which is called UNA. Twina convention ezindi nkeza Buganda, ez'abanyakigezi, ez'abasoga. So convention zona eza ez'abana bali mu different cultural tribal groups zibe nizigenda maiso, baitu itwe Abanyoro tubeire tutwina kintu kyona ekituteraniza nk'Abanyoro abali hano nti twije tusorokane. So niyo idea yarugire nti abandi baliyo nibesorokana kandi itwe Abanyoro tuli hake, so niko twasaraho tukole ki naitwe tukole convention yaitu. So niyo ekaba, actually ekaba kubayo omwaka ogukwire, baitu COVID yaija, then twakisindika maiso. So hati eri omwaka guno, kuruga omu kwezi kwa Isenya, which is July, kuruga ebiro ebyokubanza kuhika ebiro 4, that's July 1st to July 4th. Ijja kuba hano mu Washington DC, hotel bagyeta Marriott Bethesda mu DC. So yeah, so niyo yeah, kandi yeah, kandi naitwe Abanyoro twina kumanya nti because twina history yaitu, it's what, 1,000 years. Kingdom yaitu niyo ekirayo obukuru mu East Africa. It has existed for 1,000 years. History yaitu nyingi muno. Egi history yaitu, abanyanzigo bariyo nibagonza kugisweka, abandi nibagenda nibagonza kugiiba. So Abanyoro tulina kwerwanaho turole nti ebyobuhangwa baitu tubirolere bitafa. Omuntu akwendeza, omuntu akutwalira omuteekanize n'orubazo akwendeze kenga biki ebimutegekire bijja kuba nibigenda maiso nibibaho ha mukoro guno gwa convention, habwokuba biri, I think, biro bijja kuba nimumara ebiro 3, 4. Ego, biro 3. So okubanza abaraija, so we normally nitugoza abantu baija early enough by to July 1st, which will be ijja kuba kiro kya katano, Friday. So abantu baija kwija bakole registration. Ba checking in their hotels, and then ekiro ekyo kya Friday tujja kuba n'okusorokana, which is here bakweta happy hour. Happy hour sinkumanya oba mu Bunyoro, mu Uganda muba nazo, baitu hanu twina happy hour, which is basically okwijja socializing, okwemanyangana, nabiki nabiki. So ege ejja kuba Friday. Then ekyamukaaga, which will be second, noho tujja kuba na trade and investment forums. So trade and investment forums, there will be a youth forum and there will be a cultural forum as well. So ebi byona bijja kuba kyamukaaga. So mu trade and investment tujja kuba nitubaza ebyamagita, which is oil and gas mu Bunyoro. Tujja kuba nitubaza agribusiness mu Bunyoro. Tujja kuba nitubaza education, ebyokusoma. Tujja kuba nitubaza manufacturing, ebyokuheesa. Tujja kuba nitubaza n'ebyananka n'ebya tourism. So those are between about six areas of investment zitukora, which we have identified. Kandi tujja kuba tulina abantu abakalimagezi mu ebyo ebintu abakujja kuba nibabibazaaho okuruga mu Bunyoro. Already tuli nitukora na n'Obukama, balina abantu already barozere, abamanyire bino ebintu. Tukoraga nabo, nitupreparinga, nituteekaniza boona baije nitukoreki, baije batwoleke biki ebiri mu byentasya mu Bunyoro. Where can people invest? Abantu nibasobola kuteeka nka sente zaabo mu Bunyoro Kitara region, because tetulina kusigara nanyuma. Kandi tujja kuba na youth forum. Yeah, so basically aba youth tulina kurora bamanye ebyobuhangwa, bamanye ebyakara ebya Bunyoro. So wajja kuba youth forum Saturday as well, and then tujja kuba na cultural forum as well, ebyobuhangwa byaitu. Tulina kukora na muno na muno n'amaani okurora nti bitasiisikara, because nyowe abaire nka kunu mu mahanga, especially USA, bana abantu bagonza muno ebya culture and history. Nikyorora bakaija mu Africa, baiba ebintu byaitu ebya culture na biki, babiteeka mu museum zaabo kandi nibatungamu sente. Nabo bateekamu ebyabo. Kandi ebyabo osanga busayo, tebalina byamaani, baitu bakagenda mu nsi zoona baiba. So itwe twine ebyaitu biri original. So ebyaitu twina kubikora ki? Twina kurora nti nitubirwanira, because nti omuntu aina culture is nti abakoze ki, there's a saying there, kimanyira, baitu omuntu atalina culture n'ebyobuhangwa aba nk'omusaija afiire. So itwe Abanyoro tulina ki? Tulina kukora nti ebyobuhangwa byaitu emiro na buli kimu tukore ki, we keep it, otherwise Aha mukoro guno ogw'okuteerana kw'Abanyoro, mwine omugenyi ow'embaga niyo mwesireyo, oba Kabumba, oba Muhikirwa? Mwine omugenyi ow'embaganiza omwesire kwija ha mukoro guno? Hati tukabigenza kugenda aki nanka Sunday mbere ngeberwe. So Sunday twina abagenyi baitu, tujja kubarambuza ebicweka ebyembaganiza muno mu Washington DC. Aliyo African American Museum, aliyo monuments nyingi, aliyo zoos, aliyo museums, aliyo n'ebintu ebingi. So baije bakoreki, because bagamba Abanyoro tugamba nti Atabunga, agamba nyina niwe akira kucumba. Niwamanyi. Niwe akira. So nitugenda tubarambuze, barore ebicweka ebyembaganiza, bamanye nti I think they call it getting inspiration. And then ekijja kuba kiro kya 3rd July from 8:30 to 4 p.m. So ekijja kuba just tours and travel. And then ekiro tujja kuba tukinga okusorokana kwaitu, tujja kuba na grand dinner ya grand dinner. So niyo ejja kuba nekingaho, kandi egi niyo abatwesere boona, twesere yatukweta kingdom yoona. So omwikirwa, abakorasi, abagatwa, omukama, omugo, boona tukabeeta. Baitu tukabeire kutunga omukama n'omugo, tukabeire kutunga a final communication okuruga mu kingdom. Twina meeting nabo actually eno weekend ekwija, twina akakurato nabo, basorole either omugo rundi omukama ajja kusobora kwija, because eki kijja kwongera okuteeka enteekaniza yaitu n'okusorokana okugira amaani. Omurozi otativa kutuwandira akwendeze kuba naija mu rusorokano runo, akwendeze kengwa akwehandikisa ata? Aina akasente kakusasurayo n'ebintu nk'ebyo. Omuntu akwehandikisa ata, kandi buli muntu aina akasente kakusasura byabusa kiki? Hati reka ndore oba ninsobora ikijja kusoboka oba I can share my screen. You need to give me permission okurora nti aborozi imboleke the website yaitu n'engeri gye basobola kukoraki to register. Sente tiziriza nyingi muno. Registration is emitwaro is 500,000 omu dollars is $156, 156, nizo ezokusasura. I don't know if you can give me to share my screen. Abarozi ningoza kuboleka exactly how to register, because it is important abakoreke bamanye the process of registering. Yeah, you can share your screen. Okay. Yeah, so abagonza kwija convention, eno niyo website yaitu ya Bunyoro Kitara International, is bunyorokitara.org. Oija nosobola kurora nosobola kurora nti it is hosted by US. So website buli kimu tukiteerewo. Bagenda kusponsoringa, you can sponsor convention, the background, contact us, planning committee, logistics, abakwenda visa okwija, transportation na buli kimu. So website yaitu erimu buli kimu, sights and sounds, abakwenda tourism. So if you okujja website onogenda ha registration, then registration ejja kutwara nanka a page endi. So hano hariho buli kimu. Early bird is $110, the standard rate is 156, abeminyeto $76, abaana bato 56, enkerembe $16, and last minute is 210. So the common rate is 156. 156 about 2 hour open bar, yeah, eri dinner and the convention kit. Mujja kubamu empaako zaitu, mujja kubamu na nanka na magazine. So abakwenda kwija okutunda ebintu arusorokana runo, twina vendor table 15. Enu teri mu registration, kandi 3 biri mu registration. So information yetu ya banka, abakwenda abatalina credit cards, nosasura sente mu banka yetu. Obwomara hanu, twina nananka, this is eno niyo video yetu ya convention ba sponsors. So bwomara kujya eno page, kora information eno, you click on register, ijja kutwara a page endi. So eno page ijja kuba buli kimu. So hanu amabara gawe, email, phone number, the name you want on your tag, because tujja kuba nitukora tags is abagenyi baitu abakwija. So hanu ebindi, Trade and Investment Forum, youth, cultural history. So if you want to attend, you have to we have to know the people we are planning for. So kiba kirungi buli muntu aija registeringe a website yaitu, tumanye nti abaina discount hanu, so kutunga discount, standard rate, abantu baingaho banasasura abantu nka bana. So buli kimu, so banasasura abantu bana, it gives you the amount. Hanu notekamu amabara g'abo abantu abana boona abagenda kusasura. So hotel is the $79 a night. Nosagenda on, this is the link to the hotel. Nosagenda nosasura. So yeah, so convention here, those who come to DC, these are the sights and sounds. You can click there and see if you're gonna kurora mu runo. This is the hotel okuya kuba ni murara, bagyeta Marriott Bethesda, niko etyo eisana, ina gym, ina swimming pool na buli kimu. Bakwija mu Washington DC, ebyoburambuzi mbibyo byona birimu mu bisane. Maryland nayo ine ebyoburambuzi mbibyo, aquarium biki, na Virginia. So bino ebikara byona biri hamu. So that's why we are putting all of them together. It's called the DMV area. So yeah, so nibyo ebimbe ningonza murole ya website yaitu, kandi mwije muno orusorokano. Mwebale. Do we see a convention eno bataho mu nsi ezindi oba mugenda keepinga mu America honka? Runo rusorokana tuliri rwa America yonka. Itwe just tukatandikaho just ekintu kurora nti abanyo itwana tuketeraniza. So eno convention ejja kubayo buli myaka 2, kandi we think all the endi ekujja ejja kuba nka mu Europe, either UK, depending on abanyoro benga abaliyo, because normally numbers dictate numbers dictate where something is going to be. So no nosobola kuba abanyoro, if abanyoro bali baingi mu Middle East, nosogenda mu Middle East, because na Middle East eriyo nekura. So no, so nayo nosobola kubiteekayo, baitu hati okuza okukorora, ningeri ejja kuba mostly in the US and Europe. Then I think ekindi tuba n'empango mu Bunyoro, empango ya kikuru ky'amaanyi. So we can even organize it in Uganda, whereby it coincides with empango, abanyoro boona baije, apart from doing empango, nabo bakola activities nyingi. Actually nkaba nimbazana nanka wekitinisa Brian Kaboyo, mayor wa Hoima municipality, namugamba nti empango nitusobola kukosa empango, because empango already tugimanyire, baitu nituteekamu ebintu ebindi. Ebya Bunyoro nka trade and investment, like it's just not just empango, because empango is one thing, but if you add in more activities, then it becomes much bigger and esobola kuleeta Abanyoro boona abali mu mahanga. So, How do you see convention eno mu myaka 5 ntegeka ki abo ekintu kino tugambire kijja kubaho gabali hanyuma y'emyaka 2, ntegeka ki ezindi ezikusinga hano ezimwina mu myaka 2 egenda mu maiso ejja mukahi convention? Yeah, so convention nka mbere nkusoboleire ijja kubayo buli myaka 2. So eno kino nikya because we don't have enough labor force, so kino nikya obwire abantu okoraki okutunga sponsors nabiki. But really the convention, apart from okuleta Abanyoro na bagenzi baitu abali kuno mu mahanga, ikindi nitugonza abantu baitu omuka to get exposed to the outside world, just bamanye nti they get opportunities to travel, they get opportunity because organization ezindi ziriyo niziteraniza abantu babo. I see Busoga Twegaite, there is Buganda Bumu and all that stuff. So they use these conventions okuleta abantu babo kuno mu mahanga, okubatungira opportunities, the education, culture, nabiki. So it's nka Bunyoro International, yeah, Abanyoro boona they have to use this opportunity of this organization okorora nti nebasokoraki and also they get exposed to the west, to the outside world. Yeah, apart from having a convention every 2 years, tuliyo nituteekaniza okurora nti buli every year tulinayo nkananka cultural travels. We connect Abanyoro abali mu culture to the different cultural groups. Ba student nitubakongera okutunga student exchange programs. Bali mu trade and investment nabo nitubatungira ezo opportunities. So convention eriyo 2 years, but buli mwaka tujja kuba nitunga program. We identified that either aliyo program ya culture, then it's our community international, we organize and see how can people from Bunyoro region tap into those different opportunities. So Yes, kwenda kumbura okwaito kwa okumbura okumundo kwa kabiri, kusaba mpaka zinakawa ka kabiri, then tujja kuba tugaruka tumalize enteekaniza. Yes, akazina ka kabiri Badman Crusher. Ati oba nja kutunga akazina ka kasatu because ali obuzina bubiri obwa Crusher bubungoza. Akazina kandi I think ujja kuntera akazina akahyaka kake, akazina obusumi buno, which is empako, because mbe Abanyoro I think culture yaitu ebeire negenda nekoraki, ebeire negenda hansi. So nosanga abantu tibamanyire nti balina kuruka abantu babo empako na buli kimu. So aka kazina ningonzo katere Abanyoro bamanye nti empako zaitu Ababito nibo bakazireta in 1400 AD obu baizire mu Bunyoro. Empako hati zikozesa mu Bunyoro, Toro, Busongora, Batagwenda boona, baitu empako originally za Bunyoro Kitara. So aba bantu baina kumanya. Actually, ekintu ekyasiire kutu identify nga nk'Abanyoro. Yes, so yeah, so aka kazina niko nja kuba ningonza because ningonza abantu bamanye culture yaitu. Yes, omurozi wa strategy enteekaniza orubazo kandi omuniyo Julius Kyomuhendo, kandi omugenyi wange ekiro kinu niwe Kugonza Akiki. Kugonza Akiki niwe vice president wa Bunyoro Kitara International. Banyita kumalake musonde, mwijukuru wa Kisoro kibi. Baisenkuru itwe bazirukaga, abanyoro abeira barukaga empaka, booluganda ne bali oburo, abagenyi n'abaikazi barukaga empaka, booluganda ne bali oburo. Leeta akatebe, ikalira, twege empako zaitu. Baziruka bata emirwe beeta omwana w'omwojo bamuha empaka ahikiza ebiro 4, omwana w'obwisiki bamuha empaka aine ebiro 3, omwana w'obwojo bamuruka empaka omutebe omunju, nikimanyisa ngu ali banyineeka alyombeke aye, omwana w'obwisiki bamugemye mu mulyango mutwaheru, nikimanyisa ngu bwire bwona aligenda kuswerwa. Bubamala emikoro nibarabuka omwana ebisembo, obundi bamutegekera ensi wali kulemwanguyire. Empako za Bunyoro era zaali nungi, empako za Bunyoro baisenkuru itwe bazirukaga, abanyoro abeira barukaga empaka, booluganda ne bali oburo, abagenyi n'abaikazi barukaga empaka, booluganda ne bali oburo. Otamanyire empako kimanyisa kisembera, empako kiba kikubyo ekibaho omuntu kwongerereza amabara gabaine ikarwa tekana nkuha empako okaliyo omukama amoti akikitizisorora akyali abbala atukya buli atyeri arali atenya boki apuli hamu n'empako za Bunyoro era zaali nungi, empako za Bunyoro baisenkuru itwe bazirukaga, abanyoro abeira barukaga empaka, booluganda ne bali oburo, abagenyi n'abaikazi barukaga empaka, booluganda ne bali oburo. Uliriza kuwa emigaso empako zaitu, omanye ngu baisenkuru itwe bakaba bagezi muno, zoleka ekitinisa kya Bunyoro, empako zawukaniza Bunyoro amahanga agandi. Omurozi wa TV, kwenda kutangira imo kazina ako empako okuruga Mabadnam Crush. Crush kazina kano karungi and kimanyira I told you about this and wana nako kali kuramukiraho. Mugenyi wange akikugonza tubale ntunyanyumyamu obwomezi bwaye nga musiza aheru, kandi nawe nyo Ekitara International bakutekaniza Bunyoro Kitara, Abaganda ntibihura n'Abatoro ntibihura n'Abaswine. Akiki tugenzera mu kumwe nabyo tunyumiza hari convention. Kwenda kukaguza, tulozera Abaganda n'Abasoga n'Abatoro nibapangisa abazini kuruga omwabo hano omuka, nanye mwine entegeka eri omu maiso okubaikiriza yanga nti taranta kiri kimu akintu ekikurakuranisa kyaitu na biki, mwine entegeka y'okurora nti abazini Yeah, so yeah, ega mot so conversion yaitu tukaba nitukora ke tukaba turiyo nitugonza kurora nitweta abazini baitu kuruga omuka, baitu ebyentahya nibyo bitukozere ki nibyo bitusaziraho, baitu ekitugonza kukora nitugonza kurora abazini baitu abomuka if they can perform virtually. So eki ekitekerezo tukiina okurora nti we can get maybe about three or four of them and they perform virtually, because it's just nti logistics ezokuleeta omuntu omuka, visa, air ticket na buli kimu, you find yourself spending about enkumi nka 3, kandi organization yaitu ezi sente tikazitungire unless we get a sponsor who is willing to sponsor us within this time period before the conversion starts. If we get a sponsor, then it's up to age. But otherwise, we shall try to put something virtual. Current at least in a way they can perform, even if it means virtual. Yeah. Yasonye enteekaniza ekibiina, so it's not like Bintu ki ebitukunira kuba nibiruga omu rusorrokano runo? Ogambye ati tinkuwulire kurungi. Hanyuma y'orusorrokano runo, bintu ki ebiturangira, ebijuma ebitukunira kuruga mu rusorrokano runo? Yes, orusorrokano runo, we our main objective is okurora nti there is increased ebyentahya mu Bunyoro Kitara, which is trade and investment, tubitumbure because tujja kuba tulina abantu baingi abakwija abagonza okuinvesting omuka nangeri Bunyoro. So we try to pull investment, engeri gye tutungire amagita eki kisembo kya mwani Ruhanga ekyatuhaire. So we want to attract trade and investment mu Bunyoro, well, let's say agriculture, tourism, real estate na buli kimu. So we want to make sure we to attract investment omuka. That's the main objective, okurora nti ebintu, because Bunyoro werakora, we don't, me, I mpora muno kubi okurora nti abaana baitu baliyo nibagenda Saudi Arabia kutunga emirimo. It is very saddening. So if we increase trade and investment omuka But I think kya gavumenti. As the local societies, you can also improve trade and investment. You don't have to wait for the government. If you the government can't do everything. If you're a person who can attract investment in your region and develop, and people stop traveling to Saudi Arabia to go and do those odd jobs, I think that would be a great achievement for, because Bunyoro, let's lead. Abandi obararora nti Bunyoro is doing things and creating employment for its people and investment, then abandi bajja following. But that's the main objectives, to attract trade and investment mu Bunyoro Kitara region. Mu Kitara TV tetukeerayo okuba netuba one of the sponsors ba convention eno, and mwina mukwendeze kufunayo sponsors abandi mutaboneze kuba sponsoring akoraga? Yes, actually, yeah. Ba sponsors nitubaseera kijja kuba kirungi into okurora nti we get sponsors, because eno convention teri yaitu itwenka nk'abali kuno, baitu byabanyoro itwera n'abagenzi baitu. Nka bungambire nti the purpose is to attract investment omuka. So nka hotels eziri omuka, companies eziri omuka, twina kurora ati nibakoraki, if they become part of this. This is not kino tikiri kyaitu itwenka abali kuno aheeru, because nitukora itwe n'abantu abali omuka. As I've explained to you, increase trade and investment omuka, abantu baitu babaleka kugenda go in those Arab countries and do odd jobs and get die from there. So tunakora, so people need to put that in their mind that we are trying to develop Bunyoro Kitara as a result of this convention. It's not just and to into Krija and partying. So partying is part of it, but the main objective is the trade and investment. Yeah. So Tulina kampuni nk'eziri mu mafuta, zi Sonoko, zi Total zo n'ezindi zetutajja kubazaaho. Ati nywe nka Bunyoro Kitara International, kampuni zino mukozere ki kuzikira kurora nti nazo zisa n'okubateekamu akasente? Ego companies tuliyo nituziikira mpora mpora. Sinok, we are already contacted. We have contacted Kabalega Resort, Mika. I think we are also going to contact Kinyara. Nezindi tuliyo, because our labor force teberi yamaani muno, so we needed some help. So the kingdom is going to help us on in that aspect in terms of identifying other potential investors. They are bringing people on board. Ituna tukole hamu because we've been working by ourselves, but the kingdom is coming on board. Kurora nti nesobora kutukonyera kurora nti eno convention eba y'amaani kandi emirwa yaitu yoona tu ekoreke erugeyo kurungi. Yeah. Yes, omurozi wa Kitara TV mu nteekaniza orubazo, kandi tukusembera kuba ntuheregira enteekaniza eno orubazo. Nkwenda kwijukiza kuranga na Kitara TV. Kuleeta bizinesi yawe mugirango omwaka oguhoire mwagala Kitara TV tubana kuranga n'enyo biki. Mwaka guno omugeri guli muhyaka, tukutangira bizinesi, tukutangira abantu abakwenda kuba nimuranga na Kitara TV. Yes, mu namba zaitu zino haifa aho mukantu akakukurangiriza kakurubataho, hariho enamba yaitu ya WhatsApp eyokusobola kuba notereraho, hariho na email address yaitu ekusobola kuba notuhikira, notuhandikira obukwenda obwembaganiza, notugambira ekintu kyokwenda kuba noranga na Kitara TV. Ati ekintu kyembera kumaliriza enteekaniro yaitu eno off convention. Kwendeza enyuma era bigambo byakugambira nti emirwa yaitu mu rulimi bikigenda nibigarukira hansi, endimi ezindi zitandikire kutaana mu rulimi rwaitu, genda mu rufa. Kiki kindi kurora nti ati olulimi lwaitu lwatumbuka emirwa kurugayo? Yeah, so Nikyo, so I think at Kitara TV, I've been following you, and I think I've been one of the sponsors. I think I've been teaching Runyakitara or Rundi Runyoro on Kitara TV. I did like 6 episodes. But I get busy. I think atongere agwire kukora episodes ezindi z'okwegesa. So tulina these days tuli internet, tulina okwegesa abantu baitu through online, tulina because hano what I've seen people kyabakora okwegesa abaana nk'abato, you make cartoons, tusobola nka cartoon mu Bunyoro, those child plays, because abaana bega bakyali bato. So obukora nk'ezi animated cartoons, then aba plays, and then so abaana bega, so they can learn from those. So and kandi ekindi, I think one of the projects I've been working on is the Runyoro Dictionary. So Runyoro Dictionary is one of the projects I worked on for Runyoro Kitara USA. So abakwenda okwega Orunyoro is the because I nkarora nti our language ekaba nefa kandi eza abandi baliyo nibazitumbura. So abantu basobola website runyorodictionary.com, then ebigambo ebimu turiyo ntukyagikora nka Bunyoro Kitara USA, baitu website already eriyo, basobola kukora ki kukozesa. Baitu ekindi twinakora, we output more videos, programs nka zino, because program eno ndiyo nimbaza Orunyoro. So TV, Kitara TV epromotinga ine televizina bya Orunyoro, nindora ina movies ezo translated in Runyoro. So as programs nizo abantu bahuliriza biga orurimi rwaitu kandi bongera barugonza. So Kitara TV mwebale muno, omulimu mukuru okora nimukoraki, nimutumbura ebyobuhangwa and yeah, ebyobuhangwa bya Bunyoro. Ebigambo bye ebikusembayo hali abarozi ba Kitara TV n'emyenda ya Bunyoro Kitara yonna kutwalizamu. Yes, emyenda ya Kitara, amabara kugonza empaka kiki, ndi musaija muzazi, nzara abasaiji. Mwebale kurora Kitara TV, kandi mwongere kurora Kitara TV, because Kitara TV yanyu y'omuka, eriyo niba nibigesa emirwa ebyobuhangwa na buli kimu. Kandi abakugonza kwija convention, mwije tusorokane. It's an opportunity for Banyoro and friends of Banyoro okwija manga agahero okutunga opportunities ezindi, emirimo, ebyentasha na buli kimu. So yeah, so mwije kandi yeah, mwije tusorokane. We also need sponsors for the convention. If you sponsor, genda website bunyorokitara.org. Hariho sponsorship packages twina, you can sponsor from between $500, which is a million nkemu, kuhika sente zoona ezokwenda. So tukora hamu, twimukye ihanga lyaitu erya Bunyoro. Nibyo ebyange. Webale muno Akiki, webale muno habw'obwire bw'otuhaire. Inywe abanyakaga nitubeeta abanyabuyaga. Webale muno omunyabuyaga, obwire bw'ompaire ateekaniza orubazo tinja nanye okuhingura hanu amabara ninyo Julius Kyomuhendo. Katwitirekyane mu nteekaniza ezindi ha Kitara TV, baitu subscribinga ora nibwo bandize kuturora, subscribinga YouTube. Tukwenda audience yaitu yeyongere kuba nekura, tukwenda abakutuhondera mweyongere kuba nemukura. Ebintu byaitu bine tukuba tubolekera Kitara TV bibe nibihika abantu baingi ab'embaganiza. YouTube, likinga page yaitu, ogabane n'abantu, sharinga links zaitu, sharinga video zaitu zino n'abantu abandi basobole nibazirora. Okwika otwekyekyene mu nteekaniza ezindi, mubaye. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.